Water, circulating the earth and nurturing the soil, is the source of all life forms on this planet. But there is a side of water that has gone unexplored until now. Dr. Masaru Emoto of IHM General Institute has studied water for many years. Through his research, he has come up with an innovative new way to capture the essence of water. Based on his work, he has published a collection of photographs entitled Messages from Water. 僕の学級的なベースというのはいわゆる自然科学ではありません。純文科学です。その私がなぜ、このような技法を編み出したのか、なかなか自分でも不思議なんですが、いわゆる従来科学の凝り固まった考え方ではこの見えない世界、水とか波動だとかそういう世界には入れなかった。たまたまそこにそういう方面では素人の私がいた、素人ものにおじずに入ってこれたんじゃないかと思いますね。今から15年ほど前にMRA というその波動測定器をアメリカから持って帰りまして、その波動測定器を使って、マイクロクラスター水というお水に波動情報を転写しましてね、いわゆる波動水というものを作ったわけですね。で、それで病気に悩んでおられる方のいろいろなその症状を治すことができたんです。その数は1万人以上になりましたね。で、水だけでその、病気が治るということなかなか普通の人は信じられないわけです。特にお医者さんなんか絶対に信じなかったですね。ですから水が情報を持ち得るんだということ、これは一部の先鋭的な学者は前から言っていたことなんですけども、まだ証明されていることではなかったんですね。これを何とかしたいなと思って毎日何か良い方法はないものだろうかと。It was a book that triggered Dr. Emoto's interest in the study of frozen water crystals. 雪の結晶には2つとして同じものはないと、いう情報があったんです。そうか、雪の結晶、雪も水だ。だから雪に結晶があるんなら水にもそれを凍らせたならばね、結晶があるんではないかと思ったんですね。This is how our study of frozen water crystals began. We did not, however, achieve instant success. 約2ヶ月ほどそういう苦労した時間が続きましたけれども、なんて言うんでしょうね、やっぱりこの絶対できるはずだという執念、それとまた撮影をしてくれた、石橋君というんですが、その人と僕とのコンビネーションが良かったんでしょうね。最終的に60日後ぐらいに初めて撮れたわけです。その時はもう本当に感動いたしました。
もう涙がもう出るぐらいに嬉しかったですね。ですから、写真集の最初の方にその初めて撮れた結晶を紹介して、おりますけれども、もう一生涯忘れられない結晶です。Since then, we have gradually expanded our photographic collection while accumulating data. Some of the water we examined showed no crystal formation whatsoever. One such example was tap water. From what we could observe, beautiful crystals were a rarity when it came to tap waters of Japan. This was also the case in certain cities outside of Japan. As we continued our research, we began to discover that certain types of water produced beautiful crystals, while others did not. So, how are the frozen water crystals photographed? We begin by collecting a sample of the water that we want to observe. Here, our researcher is at Shiraito no Taki Falls, a well-known spring on the slopes of Mount Fuji. The tremendous amount of water that precipitates on Mount Fuji travels through the mountain as groundwater. 20 years later, it pours out as spring water here at the Shiraito no Taki Falls, where the water flow amounts to more than 100,000 tons per day. Water gushing forth relentlessly from the cliff. In search of water, our researcher is approaching an area just below the fall. He is filling the container with fresh water. He brings the water back to the institute as specimen. First, he taps the bottom of the container to activate the water. Then, he squirts 1 milliliter of water onto each petri dish. In order to obtain a more accurate crystallization trend, we create 50 frozen samples of every water specimen. The petri dishes are placed inside a freezer in the laboratory and frozen at -25 degrees centigrade. The crystals are then examined inside our laboratory, where the temperature remains at a constant -5 degrees centigrade.